Sob manu ke dangor salam janai di ase. Etu aji bottle labeling ja ase. Etu karne 100% pure ase de, Panam Bazar wild honey. Etu khan stingless bee ase. Etu chutu modu na medicinal honey ase. Etia tinta he baji kena ase. Charta kali sam te jaise. Etu medicinal plant honey hoa para 9 lakh para demand to akas te ase. Etu para enika label kuri kena diye de. Price tu etu ase. Price tu etu ase. Dikhi ase, olop shake kuri ase. Price tu etu ase de. Acha. Aro etu Sirena laga, Apis cerana laga price dikhai di ase. Etu tu khali etu he ase, 100%. To enika jai ase. Etia label khotom hoa nai. Efale age te to lagai loise, piche phale enika na, enika na. Sabi to eman. Ha, ha. Etu tu lagai loise. Etu bi lagai loise. Etu bi lagaise. Tinta lagai na label etia bi khotom hoa nai. Aro asol dukh tu etu ase. Label khan bi to eni A4 para nohoi kena na, bhal paper loi kena sabi to. Enika na, pakka sticker paper loi kena, enika dikhai di ase. Bari bhal para na dikhi to. Etu bhal sticker paper para enika na, enika kuribo lage. To ajikali sticker paper bi to bonabole ekdum diktar ase, kile mane dam laga ase. To poila para, poila tu enika dangor sticker label tu enika bonai sile, enika lagai le na sabole biya na. Etu para etia to chutu bonai kena jai ase. To etia label pura khotom hua nai. Khali ekta daba lua he ase de. Enika he ase. Ghor bitor para eman letera. Kintu na, ami laga ghor bhal tu etu bisna opor para banai. Etu hi bhal ase, koi kena na. Sabi, moi laga label tu etu ase. Miming Honey. Etu Miming tu moi laga bacha dangor, chutu la laga nam ase. Tai Mingthingo ase, etu morom laga nam para tu Miming mate. Etu para tai laga etu honey label tu Miming loi loise. Etu Sirena laga na. To FSSAI registration number bi etu ase. Moi laga contact number bi etu ase. Bhal para sabi. Etu pai ase to na. Apni khan yate call kuri kena lobole pare. Aro etia pack label etu Apis cerana dikhai dia ase. Buri bole dia laga. Tate likhi kena date of packaging tu halia nai, kintu honey tu expire date nai. 18th century te lua laga hoile bi kiman deri hobo, enika hi bhal hobo. Aro net weight ase 500 gram ase de. Etu bottle laga phari chari kena. Aro batch number, most important tu etu ase. Batch number thakibo lage. Batch number 1A hoile ekta jaga. ekta single eberi na mo pale ekta jaga para ola laga to 1A hobo. Page number most important, etu sabo lage. To page number 1, B, C, D hoile mane efale, efale, efale lui kena ana laga. Etu janibi. Aro etia labeling to khotom hoise. Etia etu chutu mo laga label bhal para dikhai dibo. To bhal para dikhi ase to na. Etu bi to, etu chutu mo laga ase, sting na thaka laga na. FSSAI registration thik thak hobo lage. Contact number thakibo lage. Aro with page number thik thak hobo lage. Sabi. Etu chutu mo tu ki ki hoi, etu apuni khan etia poribole pare. Sabi. Eneka eneka bhal hoi koi kena na etu khan. To etia pura ek bar para dikhai dibo. Asol tu etu label para tam hua laga aro etu bishi diktar tu etu para ase de. So, etia bhal para dikhi ase na? Apuni khan field te bhal para ekdum sapha field te lage koi hani na. Machine para tu bunduk laga guli ja nishina zang koi kena filter kore. Hani tu na machine para. Etu tu gao te lagi thaka, ami khan gao para lagi thaka tu ini vitamin ase kobi na, votam hobi koi, ha? Etu khan nathaka hoi jai. Takat tu kamti hoi jai, machine para filter korile na. Aro eneka local na sabi. Eneka jali para filter kori kena sunlight para na chui kena eneka na. Eneka filter hobo lage de. To hoile ekdum sapha thake. Sabi. Olop ki ki letera ase. Hani te to muk te olop letera thaka hi bhal ase de. Pani nishina ekdum transparent hani to apuni dusra country para, advance country para bikai thaka tate pabo. Kintu tai khan laga hani biya ase koa nohoi de. Kintu tai khan to machine para filter kore. Ami khan laga difference tu etu ase, ha. Etu karne gao te ami khan ki lagi ase, sob thaka laga to eneka jali para, sunlight para eneka filter kori kena loa hi bhal ase de, koi kena na. Etu loa manu thakise koile mane chotu mo hoile bi to Isor laga morom para eman bhali ase, sai lobi. Etu nohoi kena khas khas te bi eman bhali ase. To para apuni khan kiman lagibo, ketia lagibo, chotu mo hoile bi to, dangor mo hoile bi to, ki mo hoile bi to, apuni khan eni lagise koile mane, etia to Isor laga morom para pai kena jai jabo koi kena na, mon khul khula hoi kena etu laga episode sa khan, dikhia khan, kunuba hani lagi kena thakise koile na, mon khul khula hoi kena kobole pare. Ami apuni khan laga ghor te ahi kena ponchai di ase koi kena, etu laga episode yate para khotom kuri ase. Thank you.